قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ассаламу алейкум, аявлу къардашлар. Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатым Бараат гечени гьакъындан болажакъ. Аявлу дин къардашларым ва дин къызардашларым, Аллагь къабул этсин бу Шабан айны ичинде сизин де, бизин де этген ибадатларыбызны. Аллагьу Таала сизин де, бизин де юрегибизде тутгъан гьар бир яхшы муратларыбызгъа, ниятларыбызгъа етишмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, инсанланы арасындан элчи пайхаммарланы сыйлагъанда йимик, сыйлы этгенде йимик, элчи пайхаммарланы арасындан Аллагьу Таала бизин Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны да сыйлады. Дагъы да дюньяда чыкъгъан умметлер арасында Аллагьу Таала бизин умматыбызны, Мугьаммат алайгьиссалату вассаламны умматын сыйлады, къардашлар. Шо саялгъа биз Аллагьгъа макътавлар этме герекбиз, Аллагьу Таала бизин Мугьаммат алайгьиссалату вассаламны умматын этип яратгъан саялгъа. Шу умметлени, алда гетген инсанланы Аллагь бири-биринден сыйлы этгенде йимик, дагъы да Аллагь бизге сыйлы гечелени, гюнлени, айланы бергендир, бири-биринден сыйлы этип. А бизин ибадатгъа муштарлы этмеге сююп. Шо Аллагьу Таала сыйлы этген гечелерден бириси, къардашлар, уьстюбюзге гелип турагъан Бараат гечедир. Гележек Бараат гечедир. Бу Бараат гече деп айтагъан гече Шабан айны 15-нчи гечесидир, къардашлар. Шабан айны 15-нчи гечеси, биз ораза тутгъангъа гёре, 30-нчу апрелден 1-нчи майгъа чыгъагъан гечедир. Понедельникден итнигюн, вторникге, талатгюнге чыгъагъан гече болуп токътай, къардашлар. Бараат гече деген сёзню маънасын сорасагъыз, о гьакъда китапларда айта, Аллагьу Таала бу Бараат гече болгъан заманда оьзюню душманларын, талайсызланы, капирлени женнетден таза эте. Ай, сизге женнет болмажакъ деп айтып, олагъа къоркъунчлу хабар билдире. Амма Аллагьу Таала оьзю сюйген муъминлени, Аллагьны бир эт деген таза къулланы буса, Аллагьу Таала оланы да сююндюредир. Сиз бугюнден сонг жагьаннем отундан тазасыз деп айтып, Аллагьу Таала сююнч хабар береген гечеге, тазалайгъан гечеге Бараат гече деп айта, къардашлар. Шу Бараат гече ерни юзюнде йылдан йылгъа ерли этген амалланы къабул этеген гечедир. Аллагьу Таала гётереген гечедир. О саялгъа бир йылны узагъында этген амалланы Аллагьу Таала къабул этсин деп айтып, шу Бараат гече болгъан заманда этген ишлеге де гьёкюнюп, тавба этип, тавбаны оьтгермеге, сыйламагъа борчлу болгъан гечедир, къардашлар. Бу Бараат гече рызкъылар да пайланадыр. О саялгъа инсанлагъа рызкъысы пайланагъан саялгъа бу Бараат гечеге Лайлатул Къисма деген башгъа аты да бар муну, Лайлатул Къисма деп айтагъан. Инсанланы, жан-жаныварланы рызкъылары пайланагъан гече деп айтып ат къойду дей, къардашлар. Бу Бараат гечени гьакъында Къуранда Аллагь айта. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуранындан ант эте туруп айта: биз шу Къадирни, биз шу Къуранны Лавгьул Магьфуздан дюньяны кёгюне багъып, шу Бараат гече тюшюрдюк деп айта. Шу ерде, къардашлар, Къуран тюшмекни гьакъындан алимлер, Къурангъа маъна береген тафсир алимлер арасында хилафлыкъ, разногласие бар, къардашлар. Алимлени кёбюсю айта, Аллагьу Таала Къуранны Рамазан ай Лайлатул Къадр гече болгъан заманда тюшюрген деп айта алимлер кёп яны. Амма алимлер аз яны, бир-бир алимлер, къардашлар, айта, Бараат гече Аллагьу Таала Къуранны тюшюрдю деп айта. Ну, токъташгъаны асагь сёзю, къардашлар, Рамазан айда Къадр гече Аллагьу Таала Къуранны тюшюрген. فيها يفرق كل أمر حكيم. Бу Ибну Аббас деген бир, Ибну Аббас йимик башгъа огъар ошагъан бир алимлер айтагъангъа гёре, бу ерде бу Къурангъа булай маъна бередир. Аршдан башлап етти де къат ерге етишгинчеге оьзюню берекети тиеген баракатлы Бараат гече болгъан заманда, дей, Аллагьу Таала ачыкъ этип баян этме башлай, дей. Аллагьу Таала оьзюню гьукмусун гесе, дей, шу Бараат гече болгъан заманда. Гележек бир йылны ичинде болажакъ затны баян этип, гьукму этип гесе Аллагьу Таала, ва шу Бараат гече болгъан заманда башлай Аллагьу Таала буюрмагъа малайиклерине, шу Лавгьул Магьфузда язылгъан затланы барысын да гёчюрсюн деп айта. Гьали онда айта, Лавгьул Магьфузда язылып болур. Шу гележек йылны ичинде ким оьле, яда ким тува, къатын ала, уьйлер эте, нечакъы рызкъысы, доходу, байлыгъы болажакъ. Ким гьажгъа бара, яда гиччи гьажгъа баражакъ, тереклер орнатагъанлар, яхшы амал этегенлер, яман амал этегенлер, къайда янгур яважакъ, яда къайда къургъакълыкъ болажакъ, давлар, питнелер болажакъ деп айтып, бир йылны ичинде Лавгьул Магьфуз деп айтагъан ерде язылгъан затны малайиклер язмагъа башлар деп айта Ибну Аббас айтгъан сёзге гёре, гьатта Лайлатул Къадр гелгинчеге. Шу гече гелген заманда Аллагьу Таала бары да шу Лавгьул Магьфуздан гёчюрюп язгъан затланы малайиклеге тапшурар деп. Бир-бир имамлар айта, Бараат гече тапшурар деп бар. Ибну Аббас айта, Къадр гече болгъунча язажакъ, Лайлатул Къадр гече болгъан заманда шу яшавда болма тарыкъ, къадарда болма тарыкъ затланы барын да гёчюрюп, Аллагьу Таала малайиклеге тапшурар. Аллагьу Таала бары да шу байлыкъдан, маишат, яшавундан байлавлу болгъан ишден Аллагьу Таала Микаил малайикге тапшурар. Давлар, питнелер, кёк кёкюрмек болуп, ер тербенмек болуп, ер ютмакъ болуп, шу ишлерден байлавлу болгъан ишлени Аллагьу Таала Жабраил малайикге тапшурар. Яхшы амал, яман амал болуп, амалларына байлавлу болгъан ишлени Аллагьу Таала Исмаил малайикге тапшурар. Мусибат, балагь болуп, адамны ажалы, оьлмеклиги болуп, шу оьлюмюне байлавлу болгъан ишлени Аллагьу Таала бу Израил малайикге тапшурар деп айта. Аллагьу Таала шу ишни тапшургъандан сонг, шу къадарны, гьукмусун тапшургъандан сонг, къардашлар, шу ишлер алышынмайдыр. Тапшургъунча алдын Лавгьул Магьфузда бар заманда инсанлар дуа этсе, Аллагьу Таала шу адам дуасын къабул этип, Лавгьул Магьфузда язылгъан затланы алышдырмагъа бола. Амма шу ишлени тапшургъандан сонг, шу борч болур деп айта яшавгъа. О саягъа алимлер айта, къардашлар, гьали сорав бермеге боласыз, неге Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматда именно шу Бараат гече болгъан заман неге муштарлы болгъан халкъны межитге жыймагъа деп айтып сорама боласыз. Неге тюгюл эсе, шу Бараат гече Аллагьу Таала бек гьасирет бола этген дуаланы, ибадатланы къабул этмеге. Оьзге гечелер гьасирет болмайгъан кюйде, шу Бараат гече болгъан заман Аллагьу Таала бек гьасирет бола. Намаз къылагъан адам ёкъму экен, магъа тилейген адам ёкъму экен, шону ибадатларын, намазларын мен къабул этейим деп айта. Неге? Неге тюгюл эсе, шу Бараат гече гетгенден сонг, бир йыллыкъ ишни малайиклеге тапшурса, уже о тапшургъан ишлени алышдырып болмай. О саялы Бараат гече болгъан заманда, къардашлар, биз ният этебиз. Уьч керен Ясинни охула. Ясинден охугъан заманда биз ният этебиз: «Аллагьым, бизин оьмюрюбюзню узакъ», — деп айтып. Биз ният этебиз: «Аллагьу Таала, сен бизге рызкъыны бер, эркинлик бер, байлыкъ бер, биревге гьали болмайгъан кюй эт дагъы, Аллагьым», — деп тилейбиз. Сонг Ясин охуп, Аллагьгъа дуа этебиз. Сонг гележек бир йылны ичинде болагъан балагьлар бар буса, эй Аллагьым, шу балагьланы сен бизден гётер. Яман аврувлар бар буса, рак аврув болуп, башгъа оьзге яман аврувлар бар буса, балагьлар бар буса, уьйлер ялланмакъ болуп, гьар бир къыйынлыкъ бар буса, Аллагьым, сен шу балагьланы гётер деп айтып, Аллагьгъа тилейбиз. Биз шу гечелени арив къоллап бажарсакъ, гележек бир йыл ичинде болмагъа болагъан балагьланы Аллагьу Таала бизден гётермеге бола. Биз этген ниятыбызгъа гёре, охугъан Къуран аятлагъа гёре, этген дуалагъа гёре, къардашлар. О саялы инсанлар бола кёп айтагъанлар: «Ола, мени ишим бажарылмай тура. Нече бизге адамлар аврума да авруй. Бизнес этемен, бизнесим бажарылмай. Яшавум бажарылмай». Гьар бир къыйынлыгъына кант этегенлер бола, къардашлар. Шулай сыйлы гечелер гелген заманда, гьар шулай сыйлы гечелени къоллап бажарып, оьзюгюз юрегигизде бар ниятыгъызгъа гёре: «Гьей Аллагьым, Шу гелеген йыл ичинде магъа аврувлар тюшме боламыса, Аллагьым, шу аврувланы гётер. Мени яшав, маишат яшавум бузукъ боламыса, Аллагьым, мени яшавум онгар. Гележекде авлетлерим яман, имансыз неси болур деп айтып къоркъув бармыса, эй Аллагьым, шу мени авлетлерим тюз ёлгъа тюзер деп айтып, шу сыйлы гечелер, Бараат гечелер къоллап бажарса, Аллагьу Таала бир йылны ичинде болмагъа болагъан затны яхшы ягъына алышдырмагъа боладыр, къардашлар. Шо саялы алда алимлер айта болгъан, къардашлар. Алдынгъы заманда, Абусупиян акайым заманы болуп, алдагъы заманда шу Бараат гечеге, Къурбан байрам, Ораза байрамгъа нечик жыйыла халкъ? Шо кюйде бары халкъ жыйыла эди деп айта, гелеген йылны ичинде болмагъа болагъан тюрлю мусибат-балагьланы Аллагьу Таала гётерсин деп айта. Бу неге маркача намазны, яссы намазны именно шу вакъти неге къоллай деп айтып сорасагъыз, къардашлар, бу маркача намазны, яссы намазны арасы сутканы юрегидир. Бу охуп турагъан Ясинни, Къуранны юрегидир. Бусурман адамны юреги, Бараат гече болгъан заманда бусурман адам оьзюню юреги булан да, шу сутканы юреги булан да, Къуранны юреги булан да, уьч де юрек булан бир болуп, Аллагьгъа багъып, ялбарып, тилеме башласа, ону уьстюнде, къардашлар, халкъ, жамаат бир болуп, жамаат булан этилсе шу этилеген ибадат. Айта чы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, жамаат булан бирче баракат болур деп айтып. Аллагьны рагьмусу жамаат булан бирче болур деп айтып. Халкъ да, жамаат да жыйылма жыйылып, Аллагьу Таала оьзю де гьасиретмен де шулар тилегенлер болмас экен деп айтып, Аллагь да гьасирет болгъандан сонг, шулай сыйлы гечени, гьар ибадатланы оьтгерсек, къардашлар, иншаллагь, бизин юртубузгъа баракат болур. О саялы сизге тилевюм, шу Бараат гече болгъан заманда уьйню башын тутгъанлар эргишилер, артыгъызгъа салыгъыз къатынларыгъызны да, артыгъызгъа салыгъыз яшларыгъызны да, къызларыгъызны артыгъызгъа салыгъыз. Шу Бараат гече болагъан заманда ари жувунуп, тазаланып, ари кийимлери кийинип, ари опуракъда гийимлери гийип, таза опуракъда, ари байрам намазгъа барагъанда йимик шу ниятны Бараат гечеге, къардашлар, гелигиз. Бараат гечени гьакъындан дагъы да айта, Лайлату такфир деп айта. Сав йылны узагъында этген гюнагьланы гечдирмекге себеп болагъан гечедир деп айта, эгер де ибадатны оьтгерсе. Дагъы да Лайлату сакки деп айта. Муну маънасы жагьаннемни отундан къутулду деген кагъызны алгъан гечедир деген маънадыр, къардашлар. Адамны, къулну, рабстводан освобождать этеген заманда есиси кагъыз язагъан кюю бола. Мен шуну азат этдим, рабстводан освободить этдим деп кагъызны язагъан кюю бола, къардашлар. Шу Бараат гечени ибадатны оьтгерсе, Аллагьу Таала оьзюню янындан шулай язар деп айта, шу адамны жагьаннем отундан мен къутгъардым деп айта. Умар ибну Абдул-Азиз, бу бешинчи адилли халиф, къардашлар. Бараат гече болгъан заманда айрыча бек гючлю кюйде ибадатны оьтгере эди бу. Бу Аллагьны уллу валиси де болгъан. Аллагьгъа ялбарып тилей болгъан, Лайлату инабагь деп айта бу гечеге, этген гюнагьларындан геч деп айтып, ялбарып тилеген гече. Бу Умар Аллагьгъа ялбарып тилей болгъан. Аллагь, мени гюнагьларымны геч деп айтып. Намазлар къыла эди деп айта, Бараат намазлары болуп. Намазлар, ибадатлар этип битген заманда бу Аллагьны уллу валиси, къардашлар, бу ерде уллу карамат болду дей. Умар ибну Абдул-Азизни алдында яшыл нюрден этилген бир кагъыз бар эди, онда язылып да болгъан. Абдул-Азизни уланы Умар, Аллагьны къулу, Аллагьу Таала ону чархын жагьаннем отундан азат этип къутгъарды деп айтып язылып бар эди шу бир кагъыз Умар ибну Абдул-Азизни алдында. Шулай гече, къардашлар, Бараат гече. Бир керен Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны янына Жабрайыл малайик гелип айта: «Я Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, сени де ва сени умматынгны сыйлап, Аллагьу Таала сагъа шу сыйлы гечени берди. Ай, Лайлату ташриф, сыйлайгъан гечени берди Аллагь сагъа», — деп айтды дей. Шу Бараат гече болмакъ булан сени де умматынгны сыйлар дей Аллагь. Бу Бараат гече болгъан заманда сюннет намазлар къылмакъ гёрсете. Бу сюннет намазлар, биз билебиз, Бараат, эки ракат сюннет Бараат намаз деп айта. Бугъар дагъы да айта, къардашлар, эки ракат сюннет хайыр намаз деп айта. Алдагъы заманларда Бараат намаз деп айтмакъдан къайры хайыр намаз деген атны къоллай эди. Бу Бараат намазны лап да аз оьлчеви эки ракатдыр. Орта оьлчеви 100 ракатдыр, амма лап да уллу оьлчеви 1000 ракатгъа чыгъадыр, къардашлар. Гьали эки ракаатны къылып къойса, шогъар болагъан савапны эсгерейим. Иса пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында бир узун хабар, бир уллу ташны яргъан заманда шо ташны ичинде бир гиши чыкъды дей, 400 йылны узагъында Аллагьгъа къуллукъ этип тургъан. Бугъар дамагъы чыкъгъан Иса пайхаммар. О заман Аллагьу Таала Иса пайхаммаргъа айта: «Я Иса алейгьиссалату вассалам, ахыр замангъа ювукъ бола туруп, Мугьаммат пайхаммарны умматында шо Шабан айны ортанчы Бараат гечеси болгъан заманда шолар эки ракаат сюннет Бараат намаз къылажакъ. Шу гиши 400 йылны узагъына къылгъан намаздан болагъан савапдан артыкъ болур шолагъа», — деген. Бу сёзню эшитген заманда Иса пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Я Рабби, Мугьаммат алейгьиссалату вассалам умматында мен де болгъан эдим буса», — деп айтып, шу сёзлени айтды дей Иса пайхаммар. Бир-бир алимлер айта, къардашлар, Бараат гече болгъан заманда 14 ракаат намаз къылсын дей. Мунда алгьамдан сонг нече Къуран, Къулгьу зат охугъанын эсгермей. Просто 14 ракаат намаз къылыгъыз дей. Етти намаз болуп токътай, экишер ракаатдан. Шо етти де намаз къылып битген заманда 14 керен алгьам, 14 керен Къулгьу, 14 керен Къул агъузу бираббил фалакъ, 14 керен Къул агъузу бираббин нас, бир керен Аятул Курси, бир керен Лакъад жаакум расулун мин анфусикум. Шу Бараат гече болгъан заман шуну этсе, Аллагьу Таала шу адамгъа 20 керен гьаж къылгъангъа болагъан савабын да, 20 керен умра, гиччи гьажны къылгъангъа болагъан савабын язар деп айтды. Башгъа китапларда геле, къардашлар, 12 ракаат къылса болагъан савапны гьакъында. Алты намаз бола экишер ракаатдан. Эгер де алты намаз къылса, 12 ракаат этип, гьар алгьамдан сонг 11 Къулгьуну охуса, шо адамны я гюнагьлары бар эди буса, Аллагьу Таала сибирип тайдырар, къалгъан оьмюрюне Аллагьу Таала баракатын салар дей. Гьали айтагъанлар бола: «Булар кёп акъчалар да бар, башгъа затлар да бар, тек акъча гелеген малны баракаты ёкъ», — деп айтагъанлар бола. Муна шу сыйлы гелген, сыйлы гечелени ибадатларын оьтгерсегиз, иншааллагь, яшавугъузгъа да баракат болур. Абдуллагь ибну Масъуд разияллагьу ангьу айта болгъан: Бараат гече болгъан заманда 100 ракаат намаз къылса, 50 намаз болуп токътай экишер ракаатдан. Гьар алгьамдан сонг беш Къулгьу, 10 Къулгьу тюгюл, беш Къулгьу. Беш Къулгьуну охуса, Аллагьу Таала 500 000 малайикни йиберир деп айта. Гьар малайикни къолунда оьзюню нюрден этилген тетрады да болур. Ахыр къыямат гюн болгъунчагъа шо къылгъан намазгъа болагъан савапланы язып турар деп айта шо малайиклер. Башгъа оьзге гьадисде геле, къардашлар, Бараат гече болгъан заманда 100 ракаат намаз къылса, 50 намаз болуп токътай экишер ракаатдан. Гьар алгьамдан сонг 10 Къулгьу, 10 Къулгьуну охуса, бир-бир хабарларда 11 деп де геле, 10 Къулгьуну охуса, Аллагьу Таала 100 малайикни йиберер шо намаз къылгъан адамгъа женнетинден сююндюрсюн деп айта. 30, шоланы 100 де малайикни арасында 30-у женнетинден сююндюрер, 30-у жагьаннемни отундан Аллагьу Таала сени сакълагъан деп айтып сююндюрер. Къалгъан 30-у дюньяда болагъан балагьлардан сакълар, амма шу 100-ден къалгъан 10-у буса шайтандан байлавлу болгъан писликден сакълар деп айтды шо малайиклер. Бу 100 ракаат да къылып, гьар алгьамдан сонг 10-шер Къулгьуну охумакъны сыйлы гьакъында китапларда булай айта: Аллагьу Таала шо адамгъа 70 керен къарар деп айта. Гьар къарагъан заманда Аллагьу Таала шо адамны 70 тюрлю мурадына етишдирер, 70 тюрлю гьажатын кютер дей. Шону гьажатын кютмеклигине лап да аз къадары Аллагьу Таала шо адамны этген гюнагьларындан гечер деп айтды. Ондан сонг дагъы да Аллагьу Таала 70 000 малайикни йиберер деп айта. Шо малайиклер шо къылгъан намазгъа болагъан савапланы язар, гелеген йыл болгъунчагъа шо 100 ракаат намазгъа болагъан савапны язар деп айта. Яхшы иш, яхшы савапланы. Шону этген гюнагь ишлер бар эди буса, Аллагьу Таала сибирип тайдырар, Аллагьу Таала шо адамны даражаларын гётерер деп айта. Ондан къайры, женнетге Аллагьу Таала 770 000 малайикни йиберер деп бар. 770 000 малайикге Аллагьу Таала тапшурар шо намазны къылгъан адамгъа женнетде уллу шагьарланы, уллу къалалар, уллу уьйлер тиксин. Шо къылгъан адамгъа женнетде уллу тереклер орнатсын деп айтып Аллагь буюрар. Гьатта адам къулагъы да эшитмейген кюйде, гёзлери де гёрмейген кюйде, адам ойлашып болмайгъан кюйде уллу шагьарлар, уллу бавлар, уллу къалалар Аллагь онгарар шо адамгъа. Эгер де шо намаз къылгъан адам бир йыл ичинде оьлсе, гелеген шо Бараат гелген болгъунча оьлюп къалса, шагьит болуп оьлер. Алгьамдан сонг къулгьу охуйбуз чу, къардашлар. Гьар алгьамдан сонг 10 яда 11 къулгьу охуйбуз. Гьар къулгьуну охугъан заманда авзундан чыкъгъан гьар гьарпы саялы Аллагьу Таала женнетде шо адамгъа 70 гьюрю къыз берир. Бир Рухул Баян деп айтагъан китапда бир уллу устаз, шайых адам айта, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала 18 000 аламны гёрсетгенде дей, бир-бир хабарларда геле, 18 000-ден де кёп гёрсетген деп айта. Аллагьгъа шюкюр этип, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шу Бараат намазны къылды, 100 ракаат намазны къылды деп айта. Бу Бараат гечени намазны къылмакъ булан, къардашлар, адам, о адам юрегин къозгъайдыр, иманны, динден къозгъайдыр, о адам юрегин сав этедир, Аллагьны эсгереген бола, Аллагьдан къоркъагъан бола, къардашлар. Аллагьдан къоркъагъан деп айтагъан зат нечик англамагъа бола? Гьали бола айтагъанлар, олай яшыма айтаман, ички тартма, яда ичме, яда яман юрюме, яда яман зат этме деп айтып. Шо адам шу гечелер ибадатны оьтгерсе, шо адамны юрегине Аллагьу Таала къоркъувну салар эди. Атасы, анасы айтгъанны этеген кюйде авлети де болар эди, къардашлар. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам заманы 40 асгьаб, къыркъыв болгъан. Пайхаммарны янына гелип, ислам динни къабул этди. Баягъы ислам динни къабул этген заманда намаз къылагъан кюйде уьйрене. Намаз къылмагъа деп айтып, Аллагьу акбар деп айтып, къол байлагъан заманда алгьамны охума башлай. «Ийяка наъбуду» деген ерге етишген заманда, «Гьей Аллагьым, биз сагъа къуллукъ этебиз» деп айтагъан сёзге етишген заманда, булар гьали болгъунчагъа намаз къылмагъанлыгъына уялып, не этегенин билмей деп айта. Намазны къоюп, намаздан да чыгъып болмай болгъан. Неге? Намаз чыкъмакъ гьарам, причинасыз. А шо сёзден де оьтюп, узатып, продолжать этип болмай болгъан алгьамны. Неге тюгюл эсе, уяла болгъан Аллагьдан, гьали болгъунча намазны къылмагъан саялы. Юреги ярылып, 40 да асгьабы оьлдю деп айта, намаз къылагъан заман. Муна шугъар айта, къардашлар, Бараат гече ибадатны оьтгерсе, Аллагьу Таала о адамны юрегин сав эте, тирилте деп айта. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Аллагьны ант эте туруп айта болгъан, Бараат гече болгъан заманда эгер салават салсагъыз, наби пайхаммарлагъа, расул пайхаммарлагъа, малайиклеге, инсанлагъа болагъан савапны язар деп айта. Бараат гечени ибадатны оьтгерсе, шексиз шо адамгъа женнет болур. Бараат гече гелген заманда ибадатны оьтгерсе, инсанны уьстюне оьзенлер агъылып, яхшылыкълар, яхшы саваплар агъылар. Гьатта шо яхшылыкъ агъылагъан саягъа Лайлатул Мубаракатун деп айта бугъар, берекетли гече деп айта. Гьатта шо Бараат гечени берекети аршдан етти де къат ерге етишди дей. Шо Бараат гечени баракатындан Аллагьу Таала Замзам сувуну, Замзамны да сувун да кёп этди деп. Лайлатул Къадр гече нечик берекетли буса, шондан да артда къалмайгъан йимик, шулай берекетли этди дей. О саялы Ата ибну Ясар айта болгъан, Лайлатул Къадр гечеден сонг лап да сыйлы гече Бараат гече деп айта. Бу гече Аллагьу Таала инсанланы дуаларына жавап бере шексиз. Бараат гечени ортасы болгъан заманда Жабраил алайгьиссалату вассалам, Бараат гече болгъан заманда Жабраил алайгьиссалам женнетге барып буюрар. Нечакъы боламыса да арив бол, безен деп айта. Бу сёзден сонг Жабраил алайгьиссалам айтды дей. Аллагьу Таала кёкдеги юлдузланы санав чакъы, дюньядагъы гюнлени санав чакъы, гечелени санав чакъы, терекдеги япыракъланы санав чакъы, бары да тавланы авурлугъуну оьлчевюне гёре, дюньядагъы бары да къайырны гюртюгюню санав чакъы адамны Мугьаммад алайгьиссалату вассалам умматындан халкъны жагьаннемни отундан къутгъарагъан гече нечакъы боламысагъыз да безенигиз деп айтды дей Жабраил малайик женнетден. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа гелип Жабраил малайик айта бугъар, Мугьаммад алайгьиссалам ибадат этди дей. Экинчи Жабраил алайгьиссалам гелип бугъар айта: «Я Мугьаммад алайгьиссалам, умматынгдан халкъгъа сююнч хабар билдир, сююндюр шоланы», — деп айтды дей. Аллагьу Таала ширк тутгъан адамлардан барындан да гечди деп айтды дей. Аллагьгъа ортакъчылыкъ тутгъан адамлардан барындан да гечди дей. Бу сёзлени айтып, Мугьаммад пайхаммаргъа айта: «Башынгны гётерип кёкге къара», — деген. Башын гётерип кёкге къарагъан заманда етти де кёкню къапулары ачылгъан болгъан. Бир-бир хабарларда айта, 8-де женнетни къапулары ачылгъан эди деп айта. Башын гётере, биринчи кёкню къапусундан бир малайик къычыра болгъан, уллу сююнч. Бараат гечени рукугъа бармакъ булан оьтгерген адамгъа деп айта. Экинчи кёкде малайик къычыра болгъан, уллу сююнч, бу Бараат гечени сужда булан оьтгерген адамгъа деп айта. Уьчюнчю кёкде малайик къычыра болгъан, уллу сююнч, бу Бараат гече Аллагьдан къоркъуп гёзьяшлар акътыргъан адамгъа деп айта. Бешинчи кёкде къычыра болгъан, уллу сююнч, Бараат гечени яхшы ишлер булан оьтгергенлеге. Алтынчы кёкде малайик къычыра болгъан, тилейген адам бармы, ону тилевюне Аллагьу Таала жавап берер деп айта. Еттинчи кёкде тавуш геле болгъан, гечмекликни талап этеген адам бармы, Аллагьу Таала ону тилевлерин, гечмекликин къабул этип, тавба этмек, истигъфарын къабул этип, ондан гечер деп айтды. Мугьаммад алайгьиссалам сорагъан деп айта, бу къапулар къачан болгъунча къалажакъ ачылгъан кюйде дегенде, Жабраил алайгьиссалам айта, эртен намаз вакътиси гиргинчеге деген. О заман Жабраил алайгьиссалам Мугьаммад алайгьиссаламгъа айта, бу Йеменде Бану Калб деп айтагъан уллу тухум болгъан Мугьаммад пайхаммарны заманында. Олар бирев де, бир араб да сакъламайгъан кюйде кёп къойлары болгъан. Жабраил алайгьиссалам айта, шону Бану Калб деп айтагъан тухумну къойларыны уьстюндеги тюклерини санаву чакъы адамны жагьаннем отундан къутгъарарман деп айтды дей Мугьаммад пайхаммар умматына халкъ. А муну маънасын чече туруп алимлер айта, шу Бараат гече болгъан заманда Аллагьу Тааладан къайры инсан санаву билмейген кюйде кёп халкъны жагьаннем отундан къутгъарар деп айтды. Эгер де, къардашлар, шу Бараат гече болгъан заманда шо сигьру булан машгъул тюгюл буса, шо адам паллар булан машгъул тюгюл буса, шо адам ички булан машгъул тюгюл буса, зина булан машгъул тюгюл буса, яда буса дослукъну бузмакълыкъ болуп, шону булан машгъул тюгюл буса, халкъны арасында питне этмек болуп, шону булан машгъул тюгюл буса, Аллагьу Таала бары да этген гюнагьларын гечер. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам заманында межитде пайхаммар айтды дей, узакъ къалмай бир гиши сизин уьстюгюзге гележек деп айтды. Бир уьч керен айтды дей пайхаммар алайгьиссалам, артда сонг бир гиши гелди дей буланы уьстюне. Пайхаммар айтгъан, шо гиши женнет агьлю болур деп айтды. Абдуллагь ибну Умар, Умар асгьабны уланы, ону къонакълай чакъырыр дей. Билди дей, женнет агьлю экен, о межитге гирген адам. Къонакълай чакъырып, уьч гече, уьч гюн ону уьстюнде къарап турур дей. Не эте экен шу женнетге гирмек учун деп айтды. Оьзю этеген затдан артыкъ иши ёкъ эди ону этегени. О заман муну булай экен билген заманда, Абдуллагь ибну Умар огъар айтды дей, пайхаммар алайгьиссалам сагъа шулай айтгъан эсе, женнетге гирежек деп айтып, биз этеген затдан башгъа артыкъ этеген затынг ёкъ. Бир барды биз билмеген бир яхшы хасиятынг, не хасиятынг бар эди деп айтып сорагъан заманда бу айта, валлагь, мен юрегимде биревге де ачув да тутмайман деп айтды дей. Шу, къардашлар, гёресиз, шунча сыйлы Бараат гече. Шу Бараат гече болгъан заманда татывсузлукъ болуп, яда юрекде тутгъан ачув зат бар буса, яда къардашлар арасында, зукъарилер арасында, ювукъ адамлар арасында, йыракъ къардашлар арасында, юртлулар арасында татывсузлукъ, сёз болуп, эришив болуп, зат, шулай затлар бар буса, биз гечейик. Эгер де биз гечип бажармасакъ, сиз билигиз, малайиклеге бир йылны ичинде болагъан къадар тапшурулгъан заманда, о къадар алышынмажакъ. Инсан эгер де шу юрекде шу ачув бар кюйде оьлюп къалса, уллу къоркъув бар шу адам имансыз оьлюп къалмакъ. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген насигьатына барыбызгъа да пайдаланма насип этсин, я Аллагь, башлап магъа да, сонг сизге де, барыбызгъа да Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Ахырда, тюнегюн бир арив хабар да эшитип де къалдым. Алда Абусупиян Акаев заманында Биярслан къади болгъан, къардашлар. Бугюнлени къадиси болгъан о. Бугюн оьзенни оьтюп барагъан заманда балыкъланы чюйюрмеге чюйюрюп, бизин оьзенни биз сыйламасакъ, ким сыйлар деп айтып, балыкъланы чюйюрмеге чюйюрюп, Бугюнлени ичинде оьтюп барагъан оьзенни оьтдю дей бу. Шону бизин юртда болуп турагъан яхшылыкълагъа да биз де сююнмесек, ким сююнер, къардашлар? Бизин уланыбыз Салигьул Муслимни гьакъында эшитдик, арив утуп, оьрлюкге.